Hola, ¿pero tú quién eres? ¿Qué haces ahí tan solo? Me llamo Lucy y estoy aquí solita. Oh, y me aburro un poquito. Uy, pero no llores. Seguro que hay alguien por ahí para jugar. Así me gusta, que te animes un poquito. Shh. Shh. No ladres. Shh. Necesito esconderme. Uy, ¿pero qué le pasará a este ratoncito? ¿Dónde va? ¿Lo habéis visto al ratón? ¿Por qué escapará este ratoncito? ¡No marches! ¡Hola! ¡Necesito esconderme! ¿Pero por qué? ¡Uy! Parece que viene por ahí. ¡Marcho, marcho! ¡Hola! ¿No habrás visto un ratón por aquí? Tengo que buscarlo. ¡Uy! No le hagas nada al ratón. Voy a buscarlo. ¡Uy, qué gato! Me parece que se quiere comer al ratón. Ven, ven, ratoncito. Escóndete aquí. ¿Dónde la bolsa? Voy, voy, voy. ¿Dónde está? Sé que está por aquí. ¿Está dentro de la bolsa? No está. ¿Dónde está? ¡Ratoncito! ¿Se ha marchado? Sí, sí. ¡Uy! Oigo pasos. ¡Que vuelve, que vuelve! ¡Me voy a esconder! ¡Uy, qué miedo! ¡Va a venir el gato! Ratoncito, ¿dónde estás? Que te voy a encontrar. ¡Oh! ¡Aquí! ¡No lo comas, por favor! ¡No lo comas! Si no lo voy a comer. Estamos jugando al escondite. ¡Ay, qué susto! Creí que te lo querías comer. ¡Sal, ratoncito! ¿Creíais que me quería hacer daño, eh? No, estamos jugando al escondite. ¿A que sí, Daisy? ¿Sí? ¿Quieres jugar con nosotros? Pues sí, me estaba aburriendo tanto yo solito. Venga, pues ahora me toca a mí contar y vosotros os escondéis, ¿vale? Venga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¡Voy! ¿Dónde estáis? ¿Aquí? ¿No están aquí? Tampoco. ¿Dónde estás? Lucy, Daisy. Lucy, Daisy. ¡Uy! ¡Se han ido! ¿Se han ido? ¡Oh, se han escondido muy bien! ¡Voy a buscarlos! ¡Ay, chicos! ¡Espera! Antes de marchar, me quiero despedir. ¡Ay, espera! Que yo también me quiero despedir. Vale, Daisy. Y yo también. ¡Vamos a despedirnos, chicos! ¡Nos vamos a despedir! De Yesenia Martínez, besitos de parte de Lucy. De Victoria, de parte de Minnie Mouse. Y también me quiero despedir de María, besitos. Si os ha gustado este vídeo, dadle a me gusta, compártelo y suscríbete a nuestro canal. ¡Chao, chao! ¡Besitos, chicos!